Евровидение 2013. Популяр жетшилар білен фикер алышы. Раяс Фасығов әлігі бәйгіде жиңіп шығу формуласын біле. Нафхат Нигматулиннің продюсері Евровидениеде шоу ясарға тәғдім етті. Хания Фархи Дина Гарипованың шығышын нешік бәйәлі. Тағын қойсы жершен ненде фикерді. Бұларының барысын музыкал қоймақ тапшыруында сізге мен Гүлнәс Сафарова сілермін. Екшәмбі кешкі сағат 9 TNTV каналы. Программаның спонсоры ООО М-Групп, Уздео Козан автосалоны, Аметьев магистрали 9. Матизма, әлі Нексиямы. Сойлабаларға һәр шақ була. Уздео Козанда. Куп, бик куп деолар. Уздео Козан автосалонында. Сур сервис үзәге шәп білгішлер. Бүтін түсләр кейін ассортимент. Уздео Козан. Аметьев магистрали 9-ші йорт.